Awe nos ta selebrá karnaval huntu ku nos klientenan. Nos ta enjoy e karnaval awe ku nan pa nan enjoy it huntu dor ku nan no por bai wak e pafó. Nos ta saka elekshon di reina, nos a saka prens, nos a saka pancho. E reina ta Virginia Margarita. Nos tin prens Gabriel Dirks, pancho Raymond Rafini tabata nos con nos, nos a celebr'é hunto cu nos directora Althea Smith, a nos ta e leisternan cu ta duna servicio. Nos tin diescinco na Santa Cruz, anto nos tin dies na San Nicolas. Aña pasá nos no haciele, dos aña pasá si. Me awe aña kina nos ta bay cusa follow up. Pa tur aña bek atrobe. Nos tin un guest star, nos tin DJ Pitufo y nos tin un otro guest star cu ta Lali, Lord Lali. Entonces esaki tin ambiente. Sí, pasobra nos ta enjoy cu yen ambiente. Pariba tambe nos tambe ta disfruta nos carnaval, pero conhuntamente aña aki nos a trece Cas Briyante pabou. Ambiente feliz pa nos tur por celebra hunto. Naturalmente nos tambe ta a escoge nos reina cu ta Diana Everon. Ya, nos nos ta nos tambe ta enjoy kinanan. Nos tambe ta en espera di e superstar cu ta bay yegando.